dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja, ali ovaj put sam. I mislim nije prva epizoda preživljavanja, ali znači kako mislim da nije prvo preživljavanje. Ovo je prvo preživljavanje na samo i ovo je ime svijeta kojem ću ja pamtit. I jao. Okej. Okej, ljudi. Vjerojatno ću ostavit ću da kažem seed od te lokacije. Od ovog svijeta zapravo. Jer vjerojatno želite ovak nešto imati. Ovakav seed. Jer onako pogre planine gliniste. Čujete to? Joj. Ok, da se udarim previše. Ok, idemo napraviti wooden planks, crafting table. I na crafting table već idemo napraviti sticks i idemo... pickaxe. Kopaju ništa. Prvo ruka ga boli već. Malo uništavamo opet. Šakamo to ništa. I to mi malo čudno. I gledajte ovo, imao čak i crveni pjesak. Ok, ovo je jedna od baš dobrih lokacija. Znači, u budućnosti će trebati drveta oko priči. Ali, ovaj put ćemo se vratiti uvijek od drveta. Za sad hoću. Mislim, nećemo kuće raditi od drveta i ničega. Tak ničega. Ne želim se baš ušati. Da kažem. I ja ne mogu već vjerovat. Znači, već smo naišli na iron. Pa idemo gore. Crafting table. I idemo napraviti najviše stikova što pa ne idemo napraviti stikova. Sad će nam trebati kamera. Ovako se tu kupio, gdje se tu i popisam ja. Ok, sad skupimo kamen. Ovo je trebalo biti zeleno. Sad imamo iron. A vjerujem će biti, desta, uzmi bolje iron za mač. Ne. Treba zeleno dosta irona. Trebati. Gdje je izlaz? Ne, sad neću raditi, nek mislim da ću kopat sam. Sticks. Pečica. De. Imam pitanje, čim ću ja da peči. Ok, nekad sam ovog pečici bit. Ok, i da se neko bude i moram izaći iz ove pečice. Ako uspijem, ok. A dok se ovo ispeče, ja idem skupljati drvo. Ok, super. I radimo.
Da, trebao sam snimati sad. Danas će vjerojatno ja snimati predljanje. I onda može moj prijatelj još dođe. Pa snimamo ja i on. Isti onaj. Kao i one prošle 2 epizode. I da sam da znate, to je sve jedan bio. Oj, sva 3. Ingda. Barem sve. Imamo taj Iron, ali imamo sam za pik. Sada, zapravo, ajmo mi ovo se poneti. Idemo, ok. Koju boju da skupljam? Koju boju da skupljam? Koja se ne sjeća? Vidim dosta, ali mislim ovo neki pismenčkaste. Ove. Ali ja sam za žutu. I ja ću kupljati žutu. I da mogu bi spraviti inventori. Ajde malo problem. Jer moram napraviti screen. I da ću ovako i sad sve. Sve. Ne pik. Ovo. Sve ovo i... Ne, zemlju ću uzeti. Zemlju ću si uzeti, ako se budem propenat. Negdje ovdje ćeš mi igrati. A puno spori. Kamen. Žutu glinu. S Ironom je najbrže, a s ovim. Pogledajte kak ide s ovim. Kak ide s ovim. Kak ide s ovim. Oni ne vidite. Što ću mi staviti. A dobro. Idemo ovako uništiti. Da imamo prolaz neki. Dobro ću idemo. Ok, koliko ću minuti 45 sekundi, da. Daćemo seed u ovom videu. Trebalo sam naravno da i onda vidimo se onda mislim, dobro, još neću pa srasajte. Izoko. Ko kad u pravom, mislim u pravom Minecraftu, kad ne u Pocket Edition pogledam, na tamo se efficiency stoil, ne znam kako na pejcima. Za haste. Ovo sam brzo troši. Ok, za kraj epizode. Dobro. Dobro. Ok. Ok, ljudi. To bi onda bilo to za ovu epizodu. Trebalo bi se vidjeti u sljedećoj epizodi. Pa eto. I on može uništati ovo i nazad. Ok. To bi onda bilo to. Inače ovakav skin neće imati na internetu. Ovo je za Mortal skin. Pa eto. I dobro, onda to bi